pawb sydd wedi nofio o'r yma. Byddaf cael eich cwmni chi, ddod y glaw yr amser mwyaf anhygoelus posib. Mae'n sôn yn Dyffryn Conwy am trwp o law, sef cawod felad yn allwys am y penni. Ond mae'n braf croesawu y rhai sydd wedi gallu bod bore yma. Y rhai sydd dilyn ni ar Facebook, a hyfryd wedi cael addoli gyda'n gilydd. Dwi'n siŵr y daw na rhai neu yn ystod munudau sydd yn dod. Croeso i chi gyd i'r gwasanaeth. Ond i feddwl bysa ni yn darllen darn o salm efo gilydd. Dyma eiriau o Salm 62, felly os ywch chi darllen y geiriau sy'n disgrifio byw a natur byw. Ydw dwi'n disgwyl yn dawel am byw, fe ydy'r un allach neu fi. Ie, fe ydy'r graig lle dwi'n ddiogel, lle i mi gysgodi sy'n hollol saff. Ie, disgwyl di dawel am byw fe nain, achos fe ydy dy obaith di. Fe ydy'r graig lle dwi'n ddiogel, lle i mi gysgodi sy'n hollol saff. Mae Duw'n edrych ar ôl fy lles i, ac mae'n rhoi nerth i mi. Dwi'n gadarn fel y graig ac yn hollol saff gyda Duw. Gallwch ei drystio fe bob amser bobl. Trywallwch beth sydd ar eich calon o'i blaen. Duw ydy'r haman diogel ni. Yn sôn am sicrwydd Duw fel graig o danan. Ac am yr sicrwydd da ni gael yn ffyr. Da ni byw mewn byd sydd yn sigredig iawn, mewn amgylchiadau anodd sydd yn newid yn sydyn. Ond i bobl ffyr, mae Duw yn graig. Da ni falch bod Llanllanast yn ailgydio bore yma. A mae yna ryw bach o blant wedi dod at i gilydd. Felly dewch i ni weddio efo gilydd dros Llanllanast a dros y gwasanaeth hefyd. Ar grib Iesu arwain fenaidd at y graig sydd uwch na mi. Graig stafadwy mewn graig a ddeil yn gryn fy chi. Da ni diolch i ti arglwydd beth bynnag sydd yn digwydd o'n cwmpas ni, llif, bywyd gwleidyddol, symudiad y cenhedloedd. Dy fod ti'n graig yn hanol y cwbl. Yn bod ni'n gallu dibynnu arna ti, yn bod ni'n gallu sefyll arna ti, a dy fod ti'n gyfan gwbl di-synnu. Derbyn addoliad dy bobl ar y sul hwn, ni sydd yn cyfarfod fel Eglwys Ebeneser yn y cyfarfodydd, a'r Eglwys Gristnogol ar hyd a lled y byd. A ni'n uno gyda'n gilydd i dy ddyrchafu di, oherwydd mae ti yw'n brenin a'n Duw, oherwydd mae ti yw'n criwr, yn cynhaliwr a'n achrybydd yn yr arglwydd Iesu. Da ni dod arglwydd yn gwendid ata ti, at y Duw sydd heb wendid. Fe wyddos ti beth sydd wedi digwydd i ni'n ystod yr wythnos dwytha. Be ydy'r hwyl, beth ydy'r dagran sydd wedi llifo. Fe wyddos ti am y pethau sydd wedi llwyddo, ac am y pethau hynny da ni wedi methu, a lle da ni wedi teimlo'n rhwystredig. Wrth i ni ddamoli arglwydd adeilada ni, cryfha ni yn y ffyr, fel bod ni'n gallu sefyll y gadar yn y byd anwadal. A da ni diolch am sŵn Llanllanast yn y neuadd arall y bore yma. Ac yn gweddio bod ni yn bendithio y cyfarfod hwnnw. Mae wedi bod yn 2 flynedd arglwydd bron iawn ers i'r criw gyfarfod. Arllwys bendith drwy'r ysbryd blaen ar y plant, ar arweinwyr ac ar eu teuluoedd. Fel i bod nhw yn mwynhau cael dysgu amdana ti ac am yr arglwydd Iesu. A fel i bod nhw'n dweud wrth i ffrindiau i ddod y tro nesaf. Fel bod y rhan hwn o fywyd Ebeneser, cryfhau ac yn llwyddo i'r dyfodol.
Clym gweddi, oherwydd y bod ni'n gofyn yn enw Iesu Grist ein Hadrwydd. Amen. Da ni am y ganu yr enw cyntaf, Mola Ior Fenai Di, a olaf y Sanctau Dyn. Dyna newid gan Fenai Di, a olaf y Sanctau Dyn. Meddwl am gweddïo rwan, dwi wedi rhoi 3 sleid jyst i annog gweddi. A dwi wedi codi pethau o'r newyddion, a beth eraill da ni eisiau gweddio amdanyn nhw. Ond mor bwysig ydy gweddio ni. Gweddio hefo'n gilydd mewn oedfa, ond bod yn rhywbeth gan ei wneud bob dydd yn ystod y dydd. Gweddio hir, gweddio byr, siarad efo'r arglwydd lle.
oherwydd mae o'n bresenoldeb efo ni bob amser, a mae'n braf mewn gwasanaeth cael cydweddio a chanolbwyntio meddyliau gyda'n gilydd. A felly, mae'r sleid yma, wrth gwrs, yn yr atgoffa ni o'r hyn sydd wedi bod yn digwydd yn Afghanistan. Taliban, sefyllfa y bobl gyffredin yn y fan honno, sefyllfa merched a phlant o dan gyfraith Shaira, ac hefyd ffoaduriaid y glwb wrth hwn. Mae'r effaith yn fwy na Afghanistan yn dydi. Mae pobl di ffoi ar hyd a lledu i'r gwledydd wrth ymyl. Mae nhw'n sôn mewn cyfnod o 5 mlynedd i dderbyn 20,000 o Afghanistan. Mae hynny braidd yn chwerthinllyd mewn 5 mlynedd, 20,000 yn unig yn dod yma i wledydd Prydain. Ac felly, mae o'n rhywbeth sydd yn cyffwrdd ni hefyd. Mae'r bobl o Afghanistan wedi dod i Gymru. Casnewydd, Caerdydd, a oedden ni'n falch o weld bod yr Urdd wedi agor drysau canolfanna i roi lloches dros dro yn y cyfnod agored. Lle mae yna bwng gweddi mawr yn y fan honno. Wedyn yr ail sleid ydy y sleid yma. Mae'n siŵr bod chi'n gwybod pwy ydy'r wraig arbennig hon erbyn hyn. Rwy'n eisiau troffi? Gofod fi dialog e? Betty Campbell, brif athrawes yn y bai, ac oedd yn hyfryd oherwydd mae'n cynrychioli'r rhan o yn cenedligrwydd ni fel Cymru, bod ni yn genedl amlethnig a bod ni'n mawrygu o bobl hynny sydd wedi arloesi. Bod y wraig hon, da chi'n gweld brif athrawes fi gyntaf, a dwi'n siŵr i bod ti wedi gwynebu rhagfarna. Dwi'n siŵr i bod ti wedi gwynebu gwrthwynebiad i raddau. Ac felly mae'n cynrychioli rhan o genedl y Cymru sydd ddim wedi cael sylw. A mae'r cerflun yma yn nghanol Caerdydd yn tynnu'n sylw ni bod ni am bod yn genedl gyfartal, lle mae pobl wahanol draddodiadau chefndiroedd yn teimlo yn ddiolchgar. Yn i'n meddwl bod yn dod yna. Hyfryd gweld yn fi. Ac wrth gwrs, da ni'n meddwl hefyd am ferched. Da chi'n gwybod yn sgil dyfarniad bywyd am y llofruddiaeth o'r wythnos dwytha. A o'n i siarad efo Vicky ac yn sôn bod o mor chwythig yn yr oes ni, bod merched yn dal yn teimlo dan bygythiad, yn cerdded stydoedd yn dinasoedd ni, bod nhw'n teimlo falle mewn safleoedd gwaith, bod dynion yn gallu bod yn gas ac yn fychanus ohonyn nhw. Ddylia hyn ddim bod. Mae Duw wedi creu ni yn gyfartal fel gwragedd a gwir gyda'r gilydd. A mae yna waith eto i'w wneud. Bydd yr ail, dwi'n trydydd i meddwl am y cread yna. Poteli plastig ar y treithaf. Mae yna fforroedd o boteli plastig erbyn hyn, sydd yn lladd anifeiliad mae Duw wedi creu, sydd yn llygru creadigaeth Duw, a mae darna micro'r plastig mae yna ni erbyn hyn, yn y dŵr, yn y siampw, a bydd Duw ydi hwn. Duw sydd wedi rhoi o'n rodd i ni, ac felly mae angen i ni ddiolch am bendithio y gliau, ac hefyd bod yn gyfrifol, a da ni mewn ar gyfwng erbyn hyn. Ac da ni'n dinistrio gliau Duw. A fel Cristnogion, mae eisiau bod ar flaen y gân, oherwydd mae wedi rhoi y cyfrifoldeb i ni. Drychwch ar ôl hwn a'i bendithio. 3 sleid, os yna rhywbeth da chi isio i ni wedi o dros y bobl yma, rhywbeth sydd ar y chi sydd yn addas. Da ni'n cofio? Ie. Ond ni'n mynd i gyhoeddi yn ystod y coeliadau neu wneud rwan. Da ni'n colli un o'n aelodau ffyddlon a llun, sef Dr Denzil Davies o Benath. Fo a
Betty wedi bod yn aelodau ers y 50au yn Ebenezer, a wedi cyfarfod yn Ebenezer. Felly, mae cysylltiad â'i cyfraniad nhw wedi bod yn aruthrol dros y blynyddoedd. Maen nhw wedi bod yn groesawus, maen nhw wedi bod yn weithgar, maen nhw wedi bod yn hael yn rhannu adnoddau efo gwaith yr arglwydd Iesu. A da ni'n cyd-ymdeimlo efo Betty Wyn, hefo plant Paul a Helen, a'r teulu gyd ar wirion yn eu colled. A da ni'n diolch i'r arglwydd am Bensil. Fe oedd o'n ddiacon efo ni am bron i 20 mlynedd, cael ei godi i'r diaconiaeth efo Malcolm ag Eira. Ac pan ddar nhw'n symud i Gaerfyrddin, dar efo'r Heibio. Ond da ni'n gwerthfawrogi y cyfraniad maes o dros y blynyddoedd. Ac yn y gweddi, byddwn ni'n cofio am deulu galar. Unrhyw beth arall? Wel, profodd ni bod yma am 5 munud i 10, fel nath y glaw lawr yn am y groen. Do. Dyliwch bod yn ddigatre yng Nghaerdydd hwnna yma. Allol, difrifol. Cofio yn ddigatre. Dewch i ni ymdawelu a dewch i ni weddio ar yr arglwydd. Dadlefol, yna gymaint o bynciau gweddi yn dod i'n meddyliau ni ar achlysur fel hwn. Da ni'n teimlo fel gweddio dros y pethau hynny arglwydd, na fydda ni'n cofio gweddio dros dyn o'r bore yma. Mor bwysig ydy gweddi i fywyd y bobl. Mor bwysig ydy bod ni'n parhau ac yn datblygu y berthynas hefo ti y Duw perffaith a ffyddlon. Mor bwysig ydy gweddi wrth i ni eiriol dros y waith yn y byd ac yn Nghymru, a dros ddynoliaeth yn ei holl anghenion. Clyw yn gweddiad y bore yma, wedi gyhoeddus yma, a gweddiad tawel sydd yn halonnau pawb sydd yn daddoli di yn awr. A da ni'n diolch am gyfle i fod yn enw'r arglwydd Iesu Grist i ddathlu y fuddugoliaeth y ddaw trwyddo drwy waith rhyfeddol a chybol. Da ni'n diolch i ti am y sicrwydd a gawn drwy faddeuant groes a'r aberth gawn ni gwneud. A da ni'n llawenhau yn yr atgyfodiad fod marwolaeth wedi i drechu, bod yr un drwg wedi sathru dan draed, a bod ni drwy'r Iesu yn rhannu yn y fuddugoliaeth honno. Yr ydym yn ennill fuddugoliaeth lwyr trwy'r hwn a'n carodd ni. Helpa ni drwy'r ysbryd glân i daddoli ni yn ystyriol heddiw. Bod na wefr wrth i ni ganu ac wrth i ni weddio, wrth i ni wrando ar dair, sydd yn treiddio i mewn i'n calonna ni yn hunan adrwydd. A bod hynny yn peri mwy o addoliad, a bod y bywyd i'r wythnos hon yn troi oedfa o fawl i ti, bob dydd, wrth i ni ddiolch a moli enw glân. Diolch am Iesu. Diolch dy fod ti wedi caru ni gymaint fel dy fod ti wedi anfon o i'r byd fel gwaredwr. Diolch i fod o wedi dysgu ni am deyrnas Dduw. Diolch i fod o wedi cyflawni gwirthiad, dangos i natur dwyfol, ac yn dangos hefyd bod ni fod i gynorthwyo'r rhain hynny sydd mewn angen i rannu yn adnoddau i fod y bobl trigarog a hael a charedig yn ymwneud ag eraill. Diolch am y gwersi addysgol arglwydd, am ti dy hun, ein tad yr hwnnwyd yn y nefoedd sut dyla ni weddio wrth ddod ger dy bron. A diolch fod ysbryd ni gyda ni o ddydd i ddydd. Bendithio waith dy bobl, bendithio waith eglwys yma yng Nghymru, lle bynnag mae dy bobl di wedi cyfarfod yn ffyddlon i daddoli, dyro'r ysbryd i'w tywys ac i'w harwain, ac i roi egni arglwydd,
Oherwydd yn y dyddiau yma wrth i Covid gilio gyfeithio, da ni angen chwistrelliad newydd o egni yn gweithgareddau. Yn dangos bod pobl ddim wedi deimlo yn flinedig ac yn lles. Mae'n anoddach dod allan i gyfarfod. Mae'n anoddach gadael y tŷ. Mae'n anoddach dod nôl i batrwm bywyd adref. Da ni'n gwybod fod ysbryd ni yn gweithio yn haloddau y bobl. Bendithiawaeth Ebenezer yn Llanllanast ac yn y gwasanaeth hwn, ac yn yr oedfandri ac yn angor, da ni am gywasanaethu ni ac am rannu y newyddion da. Mae'r byd angen y newyddion da hwn, ac felly da ni'n dweud i ddysylw ni yn Gweddïa. Da ni'n cofio am Afghanistan a'r sefyllfa newydd efo'r Taliban. Nid i arglwydd amddiffyn y di amddiffyn. Nid i edrych ar ôl y bregus yn y fan honno, yn wragedd ac yn blant yn arbennig. Yn gyd Gristnogion yn cael eu herwydd oherwydd i bod nhw a ffydd yn yr arglwydd Iesu. Cofiwn am y ffoaduriaid sydd ar le, wedi gadael popeth, i bywyd, i cartref, i diwylliant y tu ôl iddyn nhw, ac wedi cael ei gorfodi fynd i wledydd eraill. Defnyddia ni yma yng Nghymru fel gwlad sydd yn groesawus ac sydd yn ystyriol, sydd yn barod i roi croeso i bobl sydd yn ymuno â'n cymunedau ni, fel bod ni'n dangos y gariad i tuag atyn nhw. Da ni'n cofio y cerflun yng nghanol Caerdydd efo Betty Campbell ac yn dathlu amrywiaeth cenedl y Cymru, gwahanol gefndiroedd sy'n y ran o'r genedl hon. Ac unwaith eto'n gweddio byddwn ni'n datblygu fel cenedl agored sydd yn llawn croeso a meddwl garwch tuag at leiafrifoedd. Da ni'n cofio hefyd arglwydd am ddigartref yng nghanol y glaw trwm yma. Yn gofyn arglwydd y byddwn ni'n gwasanaethu, y byddwn ni fel eglwys yn ymestyn allan ac y bydd cyngor Caerdydd yn parhau i roi to uwch y penna. Ac arglwydd gyda chywilydd da ni'n gweld hanes yn dy gread di. Yn bod ni drwy fod yn farus ac yn drachwantus yn dinistrio'r gread hwn gyda llygred ac yn peryglu dyfodol yn plant a'n wirion y bydd y blaned yma yn le da i fyw ynddo. Sobra ni arglwydd i'r cyfrifoldeb i ti i edrych ar ôl y byd. Gofyn nhw'n yn enw Iesu Grist a dysgol i weddio gan dweud ein tad Dewch i ni weddio dros deulu Gala. Fe gyflwynwn yn arbennig i ti deulu Denzil Davies. Betty yn ei cholled a'i hiraeth am gymar ffynylon ac anwyl. Fe gyflwynwn y plant a'i teuluoedd i ti Paul a Helen am hyn o bryd. Gan ofyn y byddi di yn agos atyn nhw yn sgil marwolaeth i tân. Fe roedd yn diolch i ti am fywyd Denzil ac am ei gyfraniad i waith dy deyrnas di drwy'r holl blynyddoedd, ac yn arbennig felly yn cyd-destun Ebenezer Caerdydd. Diolch i ti fod o wedi bod yn golwg yn ein plith ni, yn gefnogol, yn weithgar, yn hael ac o ddifri ynglyn â gwaith Iesu Grist. Da ni diolch am ei brofiad fel diacon am gymaint o flynyddoedd ac am y gwaith a wnaeth yn y cefndir yn y fan hon yn arwain yr eglwys hon am ddegawdau. Bydd felly yn agos at y teulu a boed i atgyfodiad yr arglwydd Iesu fod yn oleuni llachar
sydd yn cewyrchu i'w tywyllwch. Yn enw Iesu Grist. Amen. Un neu ddau o gyhoeddiadau. Tro ola ar wahân i'r pnawn yma, cyfeiriant ordeinio Gwilym Tudur, Seion, Baker Street, Aberystwyth, dydd Sadwrn 30 o Hydref am 2 o'r gloch. Dyma'r cyfle ola i chi roi eich enwa, sa chi yn hoffi dod i'r cyfarfod. Mi fyddai yn anfon yr holl enwa i ysgrifennydd y Baker Street a heno yma, hefo enwa pobl Ebenezer. Cysylltwch efo fi mi anfonwch e-bost os yr hoffech i ddod i'r digwyddiad arbennig yma yn Aberystwyth. A dwi wedi cael gwahoddiad i bregethu yn y cyfarfod hwnnw, sydd yn fraint aruthrol i mi, fel tad i Gwilym. Yn y cyfarfod ordeinio fi yn 1986, yn had, Robert Tudur Jones oedd yn pregethu. Ac wrth gwrs oedd yn had i fod yn wynidog, ond am 2 blynedd yn Baker Street a chael ei ordeinio yn 1948. Ond nid i dad oedd yn pregethu yn y cyfarfod ordeinio fo, ond wynidog Carmel Hill. Felly, mae ddigwyddiad arbennig yn naturiol i ni fel teulu, ond hefyd i ni fel eglwys. Mae'n 10 mlynedd ar hugian ers i'r parchedig Iwan Rhys Jones gael ei ordeinio. Ac felly, dydy o ddim yn rhywbeth sydd yn digwydd yn aml iawn gweith ar môd dyddi yma yn hanes eglwysu. Ond da ni diolch i Dduw am alw Gwilym i'r weinidogaeth. Mewn dyddiad anodd i ddweud y gwir. Cardiau pen-blwydd, mae Gresni Wentloton yn gorffan heddiw yma hefo'r gwaith o ddanfon cardiau pen-blwydd i blant a phobl ifanc Ebenezer. Mae hwn yn rhywbeth sydd wedi bod yn digwydd. A da ni wedi bod yn holi am gofyn am rywun fysa'n cymryd y cyfrifoldeb am y flwyddyn 2 nesaf. Dydy o ddim yn waith gydol oes, da chi'n gwybod? Mae gennym ni restr o blant a phobl ifanc a da ni'n postio cerdyn iddyn nhw. Eta sa chi'n gwneud cael y restr gyn Gresni yn yr oedran llawnfa. Eta sa chi'n bodlon i wneud am blwyddyn neu 2, mi fysa ni yn dra diolchgar. Yna, yr elusen, dwi diolch i Eilir am yr ystadegau, elusen Uned Arenau Plant Cymru, da chi'n gweld yr cyfraniadau ac hefyd y cyfansyniad. Ac o'r bocsys, mae yna 911 o bunnoedd wedi dod i lawr. Dwi ddim wedi rhoi'n gyfraniad ar mawr Gwilym fi, ond mae hwnnw i ddod. Sa'n braf cyrraedd 1,000 allan o'r bocsys cadw i gei. Gai diolch o galon i chi am eich cyfraniadau. Byddwn ni ar ddiwedd y flwyddyn, cyn y Nadolig yn gallu cyflwyno rhodd anrhydeddus i'r adran Arenau, a da ni'n gweithio pan mae'n mynd i mewn i dderbyn y siac. Diolch hefyd am y cyfraniadau i'r apel brys Afghanistan a Haiti, a fel y gwelwch chi, 650 tuag at hwnnw. Os da chi wedi cael cyfle, dydy'r cyfri neu y cyfle ddim wedi mynd heibio, a mae Eilir yn barod i dderbyn cyfraniadau pellach. Ond diolch i chi am eich unioni tuag at y 2 achos yma. Gweddill y Sul, pnawn yma am 3, mae oedfa Gymru efo fi yn arwain. Yna mae Angor am 4 wedi 4 yn Caffi Lyfgyn. Ac yna y Sul nesaf mae cyrfa pregethu a'r parchebu Geraint Mos yn ymuno hefo ni. A dwi'n hoff iawn o'r raglen Geraint Mos yn pregethu 10 y bore a 3 yn y prynhawn. Fe ganwn ni yr enyn nesaf, a dwi'n hoff o eiria yr enyn hwnnw. Yn llys ei hun mae mobaith i, yw fy ngoleiddi nerth am can. Stormydd llym a sychder glin, fan ddiffyn ydyw yn y tân, ac eiria sydd yn dilyn.
Dyma'r darlleniad y bore yma. Dwi am gael ymlaen, wrth gwrs, teyrnas Dduw am y bore yma. Ni wedi sôn y bore yma. Mae'r sylweitha, mae'n gymaint o ranna gan Iesu, lle mae'n dweud, mae teyrnas Dduw yn debyg. A maen nhw gyd yn rhoi cipolwg o beth ydy teyrnas Dduw. A gan ni ar ôl jyst 2 ddisgrifiad byr o teyrnas Dduw. Lug penod 13 di hwn. Roedd Iesu'n dysgu yn un o'r synagogau ryw Saboth. Ac roedd gwraig yno oedd ag ysbryd drwg wedi gwneud hi'n anabl ers 18 mlynedd. Roedd uchel wedi crymu, nes i fod yn methu sefyll yn syth o gwbl. Dyma Iesu'n ei gweld hi ac yn ei galw draw ato. Wraig annwyl, meddai wrthi. Rwyt ti'n mynd i gael dy iachau o dy wendid. Yna rhoddodd ei ddwylo arni, a dyma'i chefn yn sythu yn y fan a'r lle, a dechreuodd foli Duw. Ond, roedd arweinydd y synagog wedi gwylltio am fod Iesu wedi iachau ar y Saboth. Cododd a dweud wrth y bobl oedd yno, mae yna 6 diwrnod i weithio, dewch i gael iachau y dyddiau hynny, dim ar y Saboth. Ond meddai'r arglwydd wrtho, ti'n mor ddaiwynebog. Da chi i gyd yn gollwng uch ac asyn yn rhydd ar y Saboth, ac yn ei harwain at ddŵr. Dyma chi ferch i Abraham, gwraig wedi rhwymo gan Satan ers 18 mlynedd. Ond ydy'n iawn iddi hi hefyd gael ei gollwng yn rhydd ar y Saboth. Roedd ei eiriau'n codi cywilydd ar ei wrthwynebwyr i gyd. Ond roedd y bobl gyffredin wrth ei bod gyda'r holl bethau gwych roedd yn ei gwneud. Gofynodd Iesu, sut beth ydy teyrnasiad Duw? Sut allai ei ddisgrifio? Mae fel hedyn mwstard yn cael ei blannu gan rywun yn ei ardd. Tyfodd goeden a daeth yr adar i nythu yn ei changhennau, A gofynodd eto, sut beth ydy teyrnasiad Duw? Mae fel burin. Mae gwraig yn ei gymryd ac yn ei gymysgu gyda digonedd o flaw nes i ddoledu trwy'r toes i gyd. A da ni diolch i Dduw am ei air sanctaidd. Amen. Felly yn y darlleniad, da chi bod mae'r darlleniad am y wraig wyrgar yn drawiadol yn dydy. Yr Iesu'n sefyll dros wraig yn y synagog yn y lle gyntaf. A'r arweinyddion y synagog yn gwneud rheola pam na ddylai Iesu Grist wneud daioni. Y bobl grefyddol yn atal mab Dduw ac gwneud da am eswm oedd bod nhw'n torri rheola crefyddol. Mi oedd yr Iddewon wedi ychwanegu cyfreithiau manwl at y gyfraith ar y Saboth a wedi diffinio. Dych chi'n bod y synagog yn Pincoed, yr un Uniongred. Mae yna rath yn cael ei asod o amgylch y synagog. Yn llythrenol mewn rhai ardaloedd, ond yn rhithiol mewn llefydd fel Caerdydd. A byddech chi ddim yn ôl y gyfraith i fod i gerdded pellach na cylch yr haf.
A dyna pam y cicoed, da chi'n gweld yn aml, pobl yn parcio'u ceir, hyn a hyn o bellter o'r synagog, ac wedyn cerdded lle. Hyn a hyn da chi fod i deithio i gyrraedd y synagog. A mae nifer o gyfreithiau banol iawn ganddyn nhw. A be oedd arweinydd y synagog yn dweud oedd, paid ag achau ar y sagos, o'r un sy'n torri'r gyfraith. Gei di wneud ar ddyliau eraill, ond ddim yn y fan yma. A falle bod o'n arwyddocaol bod Iesu'n deud ar ôl y digwyddiad yma, a bod o'n cael ei nodi fel hyn yn Lug 13. Be mae teyrnas Dduw? I be allwn ni gymharu teyrnas Dduw? Mae lot o ddafluniau bach brawddegau gan yr Iesu, does, o beth ydy'r deyrnas. Da ni edrych y sylweitha ar y trysor mewn cae, person yn canfod y trysor, a mae'n sylweddoli bod y trysor mor werthfawr, fel i fod o'n mynd adra, gwerthu iddo, dod nôl, prynu'r cae, a cael y trysor iddo fo ei hun. Does dim byd pwysicach na teyrnas Dduw, a'r hyn mae Iesu Grist wedi i gyflawni yn y byd ni, ac er ein mwyn ni. Mae'n fwy gwerthfawr na'r holl bethau sydd ganddo ni, oherwydd i fod o'n sylfaen iachawdwriaeth a perthynas efo Duw, bywyd newydd a bywyd tragweddol. Dwi wedi penderfynu dechrau sgwennu y bregath hefo pindir fel oedd wedi dweud yn ysgol St Paul's. Dwi wedi sylwi bod o'n haws na'n teipio. Oherwydd, da chi'n gwneud cut and paste, a da chi'n gallu newid pethau trwy'r adeg. Mae'n rhaid i newid hwnna. Ond da chi'n gwybod beth i'n meddwl oedd? Nes i fitio panad ar y nes. Dros, a dyma'r un cynllunio. Ond pidiwch yn ffeini, mae wedi bod ar y tân, felly pregad sych arall ydi. Ond y cwpl sych. Iawn. Oedd Iesu, wel, pregeth gyntaf Iesu oedd Mathew 4:17. Edi mae'r ewch oherwydd mae teyrnas nefoedd wedi dod yn agos. Neu trewch gefn ar bechod, achos mae'r un nefol yn dod i deyrnasu. A dwi'n hoffi'r ffordd mae Radio.net yn arall-eilio teyrnas nefoedd, fel yr un nefol yn teyrnasu. Cos mae teyrnas rwsyd yn gallu bod yn rhywle arall, yn rhywbeth anelwig. Ond teyrnas nefoedd ydy lle mae Duw yn teyrnasu. Chi'n cofio? Da ni wedi dweud bore yma gwnelau'r dewyllus ar y ddaear fel yn y nef. Lle mae'r weithus Duw yn cael ei gyflawni, mae teyrnas Duw. A mae Iesu defnyddio'r darluniau bach, mae agor drysa bach i gael golygfa bach nawr ag yn yma o beth ydy natur teyrnas Dduw. Mae teyrnas Dduw neu teyrnas nefoedd yn rhywbeth rhyfeddol i ni. Nid yn unig da ni'n cyhoeddi teyrnas nefoedd, ond mae'n fynegiant o ewyllus Duw ar y cyfer ni fel dynoliaeth ac ar y cyfer ni fel pobl ac fel eglwysi. Mae'n o'n beth mawr, mae'n o'n beth y tu hwnt i'r hyn da ni yn gallu ddychmygu mewn gwirionedd. A lle bynnag mae ewyllus Duw yn cael ei weithredu yn y byd o fewn i'r creiad, yn y fan honno y mae deyrnas yn bodoli. Felly mae'r teyrnas yn eglwys ni, yn gweithredu yn calonnach yn y bywydau ni, yn gweithredu yn ehangach o fewn i'r gymdeithas. Mae'r ysbryd glân ar waith o fewn i'r creiad. Mae teyrnas Duw wedi bod, mae'n deyrnas sydd yn nawr, mae'n deyrnas sydd wedi ddod yn yr ail dyfodiad. Felly, mae'n deallu yr uchelmawder dwi'n credu yn rhywbeth sydd yn amhosibl. Mae yna ddarlun rhi anghyfryd yn datguddiad o'r deyrnas sy'n dod yn ei chymlawnder yn y diwedd, a'r byd yn cael ei adnewyddu i fod yn hardd fel y dyliad o fod. A mae bob anghyfiawnder, a rhyfel, a salwch, a casinau, a newid, a poen yn cael ei ddileu,
oherwydd fel yna mae teyrnas Duw i fod. Dydy rhyfelon, dydy casineb, dydy hiliaeth, dydy misogyny, dydy cafnachwad, dydyn nhw'n fod yn rhan o deyrnas Duw. A mae adnodd hyfryd yn llyfr y datguddiad yn ddrwg yn ei nes i golli'n hef yma. Bydd Duw ei hun, datguddiadau ei hun, gyda nhw, a fe fydd ei Duw nhw. Bydd yn sychu bob deigryn o'i llygaid nhw. Bydd dim marwolaeth o hyn ymlaen, dim galar, dim wylo, dim poen. Oherwydd mae deyrnas wedi dod yn yr arglwydd Iesu Grist. Y darlun sy'n dod i meddwl i, a siŵr bod fi wedi defnyddio o'r blaen, ydy Thomas Cook, y gweinidog bedyddwyr, yn cychwyn y cwmni. Mae wedi darfod erbyn hyn, ydy. Thomas Cook yn sylwi bod gweithwyr mewn ffatrioedd angen seibiant a choe. Ac felly dyma fo'n dechrau trefnu gwyliau ar eu cyfer nhw, ac o'i gwmni fod at y term package holiday. Mi oedd yn o'r tripiau cyntaf i Wynedd ac i Eryri i weld yr Wyddfa. A mi dyfodd y cwmni, a be oedd o wedi sylweddoli i mi isio oedd talwch chi a na mi ddarparu popeth. Trafnidiaeth i'r lle, gwesti neu i chi aros yno fo, bwyd am wythnos, adloniant a digwyddiadau. Ac wrth gwrs, o Thomas Cook yn rhan o'r mudiad dirwestol hefyd, ac yna bwyslais mawr ar dirwes yn ystod y gwyliau oedd o'n ei grefnu. Oedd y package wedi greu yn ei gyflawnder. A dyma di teyrnas Duw. Mae Duw yn Iesu Grist yn darparu bob dim ar y cyfer ni. Does dim angen unrhyw beth arall. Mae'n dod â ni berthynas â Duw drwy groes a'r atgyfodiad. Mae'n dod â ni i garu Duw a charu yn gilydd. Mae'n hannog ni drwy y gair a drwy'r ysbryd glân i wneud gwahaniaeth yn y gymdeithas, i weithio'n erbyn rhyfel casineb, a chi fod y pethau hynny sydd yn groes i ewyllus Duw, gan fod a teyrnas Duw i'r byd. Felly, da ni'n ymwneud â'r beth mawr iawn pan da ni'n sôn am teyrnas Duw neu teyrnas nefoedd. Ac felly, da ni wrthi fel Cristnogion yn ceisio rhannu y deyrnas. Pan da ni'n rhannu'r newyddion da am Iesu, deled y deyrnas. Pan da ni'n gwahodd pobl i gymdeithas yr eglwys, da ni'n dweud deled y deyrnas. Pan da ni'n byw yn ffyddlon i'r arglwydd Iesu Grist, deled y deyrnas. Pan da ni'n gweithredu o fewn i gymuned erdaioni, deled y deyrnas. Pan da ni'n dewis caru yn lle casau, deled y deyrnas. Pan da ni'n bwydo'r newynnod, deled y deyrnas. Pan da ni'n meddwl am y digartref ac yn ymateb i'w angen nhw, deled y deyrnas. Mae'r Iesu, mi rhaid i dechrau teipio mlynedd ar eich tyflo. Mae Iesu yn defnyddio lot o ddarluniau. A na i jyst sôn yn sydyn am y ddau bach yma. Mae'n mor syml, ond eto mor llawn. Iesu'n gofyn, sut beth ydy teyrnas Duw? Sut allai ei ddisgrifio? Wel, hyn gyda fo, mae o fel hedyn wstad yn cael ei blannu gan rhywun yn ei ardd, tyfodd y goeden a daeth yr adar i nythu yn ei ganhennau. Lle mae'ch meddwl chi wneud yn clywed y disgrifiad yna'r deyrnas? Mae'n meddwl i fynd i'r syniad, mae hedyn wstad yn cael ei defnyddio yn y Testament Newydd fel yr hedyn lleiaf. Bach sydd yn tyfu rhywbeth mawr, ond mae'n gallu tyfu'n wrych neu yn goeden tua 15 treigfedd o faint. Felly'r awgrym ydy fod teyrnas Dduw yn debyg i'r hyn sydd yn digwydd mewn hedyn wstad. Bod chi'n gallu cael cychwyniad bach sydd yn tyfu rhywbeth mawr. Iesu a'r disgyblion, 30 ohonyn nhw. A 2000 o flynyddoedd wedyn, da ni'n dal i sôn am Iesu, ac am gariad Duw, ac am y deyrnas.
Mi dyfodd o, mae o wedi tynnu'n fawr. A mae'r eglwys Gristnogol a y deyrnas. Mae'r deyrnas yn fwy na'r eglwys. Mae'r deyrnas yn fwy na'r eglwys. Ond mae'r dystiolaeth Gristnogol yn parhau i dyfu. Mi oedd Llywodraeth Tsieina yn dweud bod yna o leia 44 miliwn o Gristnogion yn Tsieina erbyn hyn. Y Llywodraeth yn dweud. A mae'r benigwyr yn dweud allwn ni ychwanegu 10 o filiynau at y rhif yna, oherwydd o Gristnogaeth wedi tyfu cymaint o fewn i Tsieina yn ystod yr 20 mlynedd dwytha. Mae'r gwaith yn tyfu fawr yn Affrica ac yn Ne America ar hyn o bryd. Dim yn Ewrop. Da ni wedi cryfachu'n Ewrop yn dod. Mae'n eglwysi ni wedi mynd yn llai, mae'n tystiolaeth i'n wanach. A bellach, da ni fel hedyn mwstad. A mae Duw yn dweud, peidiwch ag anwneithio oherwydd na bychan ydy'r dystiolaeth. Ond sylweddolwch fod y deyrnas fel hedyn mwstad o hyd. A bod yr eglwys a'r deyrnas yn gallu tyfu y dyfodol. A beth sy'n dda efo'r ffordd mae Iesu Grist yn dysgu? Mae'n dysgu mewn ffordd gwahanol i'r llythyrau a'r apostol Paul a'r apostolion yn dweud. Mae'n defnyddio darluniau yn aml iawn, pethau cyffredin. Wrth gwrs, gair Duw yn y Beibl i gyd, a mae'n gyfanwaith, ond mae arddull yn Iesu'n wahanol, oherwydd dwi'n credu bod o yn rhoi lle i ni mewn ffordd arbennig, wahanol genedlaethol Gristnogion i weld yn sefyllfa ac addasu, dwi'n newid, addasu yn dehongliad i 2021. Heddiw, da ni'n sylweddoli yn Nghymru na lleiafrif bychan hedyn mwstad ydy Gristnogion. Ond daliwch ar weledigaeth y Iesu, mae'r peth bychan yma yn gallu tyfu yn goeden gref. A mae adar yr awyr yn dod i gludo. Lle mae adar yn y goeden yn cefn y fanna yn ymlaen. Mae adar yn y nos yn mynd i chwilio loches a lle gysgu, a maen nhw'n crwydo mewn coed. A darlun ydy fod y deyrnas yn le da i bobl, amrywiaeth o bobl i ddod a bod yn ddiogel. Dyna'r awgrym. Mae yna ddadansoddi mawr wedi bod ar hyn lle, ond mae'r eglwys, mae'r deyrnas i fod yn le lle mae pobl yn teimlo yn ddiogel, lle maen nhw'n gallu gorffwyso hefo'i gilydd. Mae symud at yr ail ddisgrifiad i orffen, a gyfynol eto, sut beth ydy teyrnasiad Duw? A mae darlun yn wahanol, mae o fel diryn, mae gwraig yn ei gymryd ac yn ei gymysgu gyda digonedd o flawd, nes iddo ledu trwy'r toes i gyd. Ar ddechrau lockdown cyntaf, nath Vicky brynu stwff sirdoes i mi. Ac ers hynny, dwi wedi bod yn gwneud bara sirdoes, nes i wneud torf dydd Gwener. A fel da chi'n gwylio llwyth o fideos ar YouTube, a da chi'n dewis un, a mae yna 130 fideo i rhywbeth fath yn lles ar ôl yr un cyntaf da chi'n gwylio. A i berffeithio y gwaith o wneud torf. Chi'n cael y bobl ma'n sôn, and you take the Ruvain. Ruvain, mae hwnna'n swnio posh o'n ydw. Ruvain. Ac wrth gwrs, yma fi'n darllen yn Beibl a sylweddoli bod fi'n gair Cymraeg wedi lefain, lefain yn y blawd sydd yn cael ei gyfieithu fel diryn, gist yn y fan yma yn Beibl.net. A beth da chi'n neud, torf nes i ddweud hynna, da chi'n cymryd 10 gram o lefain, da chi'n gymysgu o'i dechrau efo 50 gram o flawd rhif a 50 gram o ddŵr. Ac yn ar ôl hynna un oria, da chi'n cymysgu hwnnw efo 500 gram o flawd blaen cryd. Felly mae 10 gram o lefain yn bwydo 9 torf 900 gram.
jyst chydig bach eto, yn gweithio drwy y bara, yn creu y toes, yn rhoi bywyd yn efo, fel bod nhw'n codi fel torf blasus. A dyma'r delwyn sydd gan Iesu yn y fan yma. Mae y teyrnas nefyd fel dirnyn. A mae hwnnw wahanol i'r hedyn a'r goeden. Da chi'n gweld y goeden? Da chi'n gweld yr adar yn y goeden? Da chi ddim yn gweld yn yr un ffordd y birnyn yn gweithio. Mae'n gweithio'n dawel, mae'n gweithio'n ara deg, mae'n gweithio dros gyfnod. Ond yr rhyfeddod ydy, mae'n mynd trwy y toes a'r blawd i gyd, trwyddo fo i gyd. A mae nhw gyd yn cael ei lefeinio. Mae yna biryn gys yn yr holl does. A meddai Iesu, fel hyn mae teyrnas Duw. Weithiau mae Duw yn gweithio yn y dirgel. Mae o'n gweithio dawel. Mae'n gweithio heb dynnu sylw at y fo ei hun. Ond mae o'n gwneud ei waith yn y bywydau ni ac yn y byd ni. A chi'n meddwl, mywyd pobl yn y calonna ni, mae Duw ar waith y bore yma. Falle bod chi'n teimlo bod Duw yn siarad neu'n argyhoeddi chi neu dod â chi i ffydd ac i argyhoeddiad arbennig. Does na byd mawr yn digwydd, does na mellt yn yr awyr, ond mae deyrnas yn gweithio yn y dirgel ac yn lefeinio yr holl flawd. A mae hwn eto'n rhywbeth bwysig i'w gofio. Mae Duw yn gwneud ei waith weithiau, ddim yn dramatig, ond yn y dirgel, mewn ffordd nad da ni'n gwybod. Mae o'n gweithio yn anweledig trwy'r ysbryd glân yn halonnau a meddyliau pobl. Ac yn ail mae dylanwad teyrnas Duw yn fwy na ni, ac yn fwy na gyda ni yn dybio. A dwi'n meddwl bod hwn yn neges bwysig ar ôl Covid, lle mae yna ryw flinder o gwmpas yn ysbrydol. Lle mae pobl wedi colli egni yn ei bywyd Cristnogol. Ond mae Duw yn parhau i weithio. Mae Duw yn parhau i alw. Dele dy deyrnas. Mwyn i enw. Amen. Mae'r enw ola, parchedu Cassie Jones sydd wedi sgwennu'r geiriau yma. A dwi wedi cael copi. Mae ar dôn gyfarwydd Canion Ffydd 66. Ac mae'r enw yn annog yr Eglwys Cristnogol i ymddiried mewn ffydd. Dyn lawen Eglwys Crist, paid bod yn drist y wer. Oedd blaen mae'n nerthol un a goncrodd yr un y beth. Concwerwr yw, concwerwr fydd ei eglwys eto, daw ei dyn. Canion Ffydd, 66 ydy'r dôn. So
Diolch i Ryan a Tudur ac i Carys ac y rhai sydd wedi bod yn darparu yr cadeiriau ac yn y blaen. Da ni dîm yn gweithio efo'n gilydd. Wythnos da i chi, ac awn ni ddweud y fendith neu rhannu'n y gras efo'n gilydd. Gras sy'n haflu Iesu Grist,